Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja ziyán niki discussion goijjum diya. Tóile foila cúrur mazé añí Bangladecór ziba Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus sir ibare de asé hás gorí appreciation gorír. Kiyólla buli hoilé, goto háillar ziba Bangladecór largest refugee camp visit gorónor mazé ibar emotion Rohingya koumor uore de asé empathic zin niki deháiye, sympathetic. Tóile beci dhoóñr de asé Rohingya koumolla buli ekkán de asé proud feel gorón. Ar beci ekkán cúndor ibar dilor do demakor ibar buzar ibar raham Rohingya koumor uore, Rohingyar de asé issue r uore hoddúr foijjonto niba zor diye, hoddúr foijjonto niba de asé interest di Rohingya ókkolore favor loiyore ham gorí zar hoddé yíanore ibar emotion ore feel goijjé de dehá giyé. Tóile yíanor mazé furafuri de asé ibare añárattu appreciation gorón, híbar uore de asé cúkuriya adai gorón, yían beci important. Bangladecór Head of the State, Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus sir, iba uggwá de asé duniyair mazé Nobel Peace Winner, Nobel Laureate, world or uggwá de asé famous uggwá leader, ziba de asé insaniyotor uore, human right or uore, hukukul insanor uore ham goré de uggwá manúic. Tóile duniyair mazé de asé boro boro event ókkol, dhoóñr dhoóñr de asé program ókkol, Nobel Laureate ókkol loiyore duniyair mazé ham gorí zade uggwá manúic. Tóile ibar de asé spirit, ibar de asé sympathetic Rohingya koumolla. Tóile Rohingya koumore de asé híba Sitagangor manúic de tolla buli, iba Sitagangor manúic de tolla buli, Rohingya koumor hotare buzí fare de manúic de tolla, Rohingya koumor dorotore buzí fare de tolla. Tóile ibar nizor de asé ansolik báca loiyore, ibar nizor zuban loiyore Rohingya koumore buzáibolla kucíc goijjé. Tóile Rohingya koumor fúañti de asé solidarity deháiyore, Rohingya koumor mustakbalor, Rohingya koumor de asé ekkán bála solution aiyé fon kucíc gorí zadde yíanore beci dhoóñr proud feel gorón zorurot. Tóile Doctor Muhammad Yunus sir, ibar fúañti ziba United Nation or Secretary General, ibar beci favor or manúic, ibar beci hañsor manúic. Tóile Mister Antonio Guterres, tañí Bangladecót sófor gorónot Doctor Muhammad Yunusor de asé request or zoriya sófor goijjé. Yar baade Rohingyar fúañti solidarity deháiye, Rohingyar fúañti iftar event or mazé de asé iba nizor ruza rakíyore Tóile iba nizor ruza rakíyore de asé mozlum Rohingyar fúañti iftar event or mazé, iftar or mazé de asé cámil óiyore Rohingya koumor duk dorotore de asé buzíbolla kucíc goijjé. Tóile ar taráttu Rohingya koumor uore, Rohingya koumor uore 2012 óite cúru gorí, 2010 óite, 2012 óite tará barbar Rohingya koum inor mosolar uore ham gorér hísafe. Tóile 2008 or mazé, zettór mazé UN or chief accíl, UNHCR or chief, ettór mazé Bangladecór camp ot visit goijjíl. Bangladecór camp or mazé giyíl 2008 ot, 2017, 2017 ot giyé, yabbar giyé. Tóile eben 2012 mazé Bormát gil. Tóile Rohingya koumor hálotor uore ibáttu bicí experience, zibáre ehón UN or dase attuare moiye. Tóile ibáttu Rohingyar babote bicí idea demak asé, Rohingya koumor uore zulum ódde hín ibáttu nizottú zana asé. Tóile Rohingya koumor uore dase ódde hínore ibá nize zani farer. Kiyólla Thein Sein government ibáre third country r mazé loi zaibói bolla hoil manúic hín. Tóile ibáttu híno zana asé, tóile Rohingya koumor uore ektorfiya zulum ódde, yíanore dase ibáttu zana asé, genocide ódde. Tóile hár time or mazé Rohingyar mamalar uore dase ibá briefing gore, Rohingya koumor uore report asé, ibáttu special advisor asé, special envoy asé, special dase kuzuli ókkol dase United Nations Secretary General ttu Bormar uore asé. Tóile barbar time by time dase report ókkol ibá dase pec gorer. UN ot buli hoó, endilla dece bidece ibá dase Rohingya koumor uore hás gorí lamba time dóri ham gorí zar, ibáttu bicí bála experience asé. Toi hás gorí añára United Nation or Secretary General attuare mucók zibá niki asé Mister Antonio Guterres, ibáre dase añára hás gorí cúkuriya gorír. Ibár dase Bangladesh visit or mazé Rohingya refugee crisis or the Rohingya refugee dase mamalar uore dase bicí deeply ibá dase báfiyore Rohingya fúañti solidarity dahár. Duniyaire dase international community re ibár dase request, arrest, Rohingya koumor relief ration, Rohingya koumor zetukkun sis ókkol zorurot hín beggúnor uore ibár dase appeal. Tóile yar bade dase añí añára Rohingya koumore hoibálla sai. Rohingya koumor dase maiyafuain morotfuain. Rohingya camp or mazé beci sódode YouTube biyari ói giyé goi. Ehón dase añí barbar kiyólla hoóidde, Rohingya koumor student buli hoiyóre, maiyafuain de morotfuain de, tará zeén niki United Nation or Secretary General or hotá hoiyé, tóile hínor uore Rohingya koum loiyóre dase bicí duror dahá zar, Rohingyar dase ze duk dorot, ze toziya Rohingya koume faiyé, iín loiyóre bicí durot dahá za. Rohingya koumor sympathetic, Rohingya koumottú dase duk dorot hoódde nizor ekkán koumiyoti iínore tuáñra búli giyó goi de dahá zar. Tuáñrar dabi, tuáñrar demand, tuáñrar dase hañdani, zodi nize hañdiyóre, nizor demand, nize dabi, nize zodi goríyóre, nize loi no faror hoilé, tuáñrare ar zone honódin loi no dibo. Tuáñra nize nizor demand, nizor dabi nize zodi gorí no faror hoilé, Doctor Muhammad Yunus sáror hotá hondilla hoiyé, íbaye hondilla gorí emotion feel gorí hotá hoiyé, ar United Nation or Secretary General íbaye hondilla feel goijjé. Ar Rohingya koumor dase zetará hotá hoibolla giyó, tuáñrar dase hondilla feel goijjó, añára yó dekkí tuáñrar. Tuáñra mozlum, tuáñra refugees, zulum tuáñra háiyo de manúic. Tuáñrattú hondilla emotion ówa foittó ar ya tuáñrattún aró dase emotion dase ítara feel gorér. Tóile tuáñrar dabi, tuáñrar demand, tuáñrar ze safe zone, tuáñra zodi magiyóre loi no faror hoilé, añárattú camp or mazé safety oddo security ladde no, añárattú Bormar mazé safety oddo security ladde. Tuáñrare Doctor Muhammad Yunus sáre aiyédde bosór Id, aiyédde bosór Id Bormat gorí faro fán, aiyédde bosór Id Bormat gorí fariba, tuáñra aiyédde bosóror Id Bormar mazé, aiyédde bosóror ruza Bormat dóri faro fán, tuáñrar fúañti UN or Secretary General Bormat zai faron aiyédde bosór, en hoiyóre hoónor mani ki? Tuáñrare larait lainto hoódde, e Rohingya koum, tuáñrare ei Mogore marto hoódde, dóitto hoódde, Mogore mariyóre tuáñra nizor zomin loito hoódde tuáñrare. Tuáñrare kúliyóre átiyar loi, átiyar diyum, añí zo, en hoitó, en hoitó na. Tuáñrare hoódde, Moge zendilla loi félai faijje, tuáñra edúkkun e beçain buli hoi eriya, edúkkun de asé, hoor cúndor cúndor findi findi age age duñrodde manúic ókkol tuáñrare Bormat zaiyóre larái goittó hoódde. Añárattú takot asé, cókti asé, añára yó tuáñrare sát di fariyum, tuáñrare gorí fariyum, añára yó gorí fariyum. Dhaktor Yunus sáror hotá yián ki buzó? Tuáñra buzó? Ki hoiyé de? Tuáñrare Bormat zai maittó hoiyé de, tuáñrare Bormat zaiyóre hátiyar tulto hoiyé de, hátiyar handor loi maittó hoódde. Tuáñrar honókkan ódde óile Bangladec añára fisóttu así en hoódde. Náki tuáñrare Bangladece átiyar di, handot tulí di, training di, tuáñrare zo marogói, añárar manúic ódde loi zon hoitó hoódde na. Nizor ham nizettú gorá foré. Tuáñrare cúndor cúndor hoor findi, maijjali gorí gorí, maincóre de asé dhahati hoódde, tel dhail, dhahati gorí gorí háiballa hoódde no. Ekzone doccán doccán card banai banaiyóre relief ration ar zonor gín ódde, gorib gandar gín ódde hái felaito hoódde no. Tuáñrare Bormat zaiyóre larái goittó hoódde. Aiyédde bosór Id Bormat gorí faribó fán, endilla kucíc goró en hoiyé de. Tuáñra zodi larái goró goi de óile, tuáñrare Bangladecó sát dibo, UN ó sát dibo, en hoódde. Tuáñrare larái goríle Bangladecó sát dibo, UN ó sát dibo, tuáñra de marogói en hoódde. Kemor mazé eskulot de mastor buli hoi hoiyóre, moloi buli hoi hoiyóre, cúndor cúndor hoor findi findi, sanda gorí gorí, waz gorí goríyóre goittó hoiyé de no, ar zonor decót, nizor decót zai gorótto hoódde. Nizor decót zaiyóre Mog loiyóre larái goró goi na. Mog ká no dor, tuáñra ká dor? 1 lak manúic istari goittó de zai failla, 1 lak manúic Bangladecót golo na. Bangladecóttu Bormat golo na 1 lak manúic. 15 lak, 12 lak, 13 lak manúic asé de, 1 lak manúic Bormat golo goi na. Fuain suaindóre, mastore, fanna foródde eskulor mastor ókkol, tuáñra fuaindóre, mastore training dódde endilla hátiyar training di, tarare practically, physically training gorí, tarare decót golai do na, larái goró na fuain. Híinore beggúne sát dibo, UN ó sát dibo, Bangladecó sát dibo, duniyai sát dibo. UN or Secretary General de Dhaktor Muhammad Yunus, íin Rohingyar favor or manúic, íin Rohingyar support or manúic, Rohingyar activist ókkol loiyóre, Dhaktor Muhammad Yunus sár loi lamba time dóriyóre, e Rohingyar ham íinor uore, íba yíana Bangladecor de asé president, iye óiye, chief advisor óiye. Yar age híba Rohingyar activist ókkol, Rohingyar leader ókkol, Rohingyar manúic ókkol loi híba ye yar age lotiyóre event ókkol, endilla program ókkol gorí gorí, gorí gorí, ham gorí gorí eddur aiccé de. Tóile etolla hoiddé Rohingya koum ókkol, tuáñrare keéngorí hoitó? Tóile ítarattú Rohingyar mamala keéngorí resolve óibo, ín beggún ítara zane. Tóile tuáñrare aiyédde bosór Id Bormat gorí faribón, aiyédde bosór ruza Bormar mazé tuáñrar fúañti solidarity gorí faribón. En hoiyé de, yíanor mani óiye de, tuáñra aiyédde bosór eto din óiti óiti tuáñra decót góli larái gorí dec loi félo. En hoiyé de. Toi yá tuáñra zodi yíanoré añáráre de asé UN e aiyédde bosór Id Bormat gorí faribón loi dibo hoiyé, en hoiyóre hoódde óile yían golot hotá óibo. Tuáñráre kintu tuáñráre góliyoré loito hoiyé de, yían óilde sóiyi hotá.